Pernah lihat burung hinggap di kabel listrik? Kenapa tidak tersengat? Karena burung hanya menyentuh satu kabel, tidak ada jalur listrik untuk mengalir. Kalau burung menyentuh dua kabel sekaligus, arus bisa mengalir dan menjadi berbahaya. Itulah kenapa sepatu safety bisa membantu menghambat aliran listrik dan membuat kita lebih aman. Oleh karena itu, sepatu safety dibuat dari bahan isolator untuk menghambat listrik. Jadi, burung tidak tersengat karena listrik tidak bisa mengalir. Terima kasih sudah menonton.